Физкультура учууталлара оҕону иитиигэ эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар ис сүрэхтэриттэн үлэлэһэллэр. Учууталлар саха төрүт оонньууларын өрө тутан иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаалара бу күннэргэ Айыы кыһата спорт саалатыгар биир саҥа оҕолор дьарыктанар уурбут-туппут курдук оҥоһуулаах аатырбыт Коркин истиэнэтин олоххо киллэрдилэр. Коркун истиэнэтэ бары билэрги курдук 1960 сыллардар диэки оҥоһуллубут диэн өйдүүбүт. Былааннаммыппыт ыраатта гынан баран бу быйыл үлэҕэ киллэрдибит. Саҥа дьыл, саҥа сыл бырааһынньыктарын кэнниттэн уонча күн иһигэр, нэдиэлэ иһигэр киирэммит бу физкультура учууталлара уопсай сүбэнэн оҥоробут да оҥорорго былааннанан бу үлэҕэ киллэрдибит. Бэйэбит учууталларбытын кытта бу Онно оскуолабыт иһинэн аҕа түмсүүтэ күүскэ үлэлиир. Бу аҕа түмсүүтүн эр дьоннор буолан мустаммыт бу олору учууталлар даҕаны оҕолору кытта сыһыаммыт чугас буолан бу наһаа оттон улахан ыарахаттары көрсүбэтибит диэххэ. Бу курдук Айыы кыһата национальнай оскуола Дмитрий Коркин истиэнэтин оҥорбута хадара боруолааппар ыарахан курдук эбит. Мээнэ киһи ылла даҕаны хадара көрөргө сүрдээх боростуой ыллылар даҕаны хачаасталлар уонна төптөрү түһэллэр. Манна барыта туспа техника итиэннэ бу холобура хайаҕастара даҕаны эмиэ хадара аллараа түһэр курдук эбит. Миэхэ Иван Петрович эппитинэн манна туспа ньыма наада. Манна бу манна холобура ыллын даҕаны тахсыбат эбиккин. Уратыта диэн элбэх булуу гынан баран биһиги тугунан научно кэм быһаарбаппыт гынан мантан бэйэбит өйдүүрбүтүнэн булан холобура куркун истиэнэтэ үрдүк бу туохтарын икки ардыналарын киэнэ хайаҕастара холобура бу өссө мэханаабар арый кэтит буолара буолуо дии саныыбын бу ыраах ууран фиксациятын былчыгын хайдах хайыннарарыгар эмиэ оҥоһуллубут буолуохтаах. Онтон бу оскуола условиятыгар холобура үрдүгүн намыһах гынныбыт, наһаа үрдүк гымматыбыт. Оннуттан үс оҕо кэкэлэһэ туран таххарыгар бу холобура маассабаһы эмиэ тутар гына диэбит курдук үс оҕо кэкэлэһэ туран аатар үрдүгэр тахсан баран түһэр гына. Ону холобура үрдүк буоллаҕына эмиэ по технике безопасности эмиэ сэрэхтээх буолууга эмиэ туһаайыллан оҥоһулунна дии саныыбын. Онтон хитэтэ бу холобура кырааскатын игинтэн оҥоруохтаахпыт. Онтон алгыы эмиэ бара турар. Коркин истиэнэтэ биһиэхэ бу хаҥа сыллааҕы каникулларга турда. Ол иһин бу онон дартамынан хаалааппыт аҕыйах күн буолла. Отой кистээбэккэ эттэххэ, отой кэллим даҕаны боруобалаан көрүппэр табыллыбыта тутатына ол эрдэттэн бile турникка дьартынар этим. То уонна билигин отон уустук оҕустар. Бile хаҥа хаалаабыт буоламмыт, онтон Хыйа баайы улам-улам оттон дьарыктан иһэхпит уонна оттон этэргэ дылы результаттарбыт эмиэ үчүгэй буолуохтара буоллаҕа. Киһи этэргэ оттон этин хаанын туругун хайыннарара бэттээхэ буоллаҕа. Уолаттар бу курдук дьарык ахсын эбиллэн киһи санаата саргыланарын, кэрэҕэ тардыһыы улаатарын бэлиэтииллэр. Итиэннэ сырдык ыра санаалаах чэгиэн доруобуйалаах, чөл олоҕу тутуһар, үлэҕэ көхтөөх киһи барыга ситиһиилээх буолар. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Оҕо аймах оскуолаҕа уруок быыһыгар төлөпүөҥҥэ умса түспэккэ сүүрэн-көтөн оонньуурун ситиһээри Николай Михайлович бу маннык велодрифт оҥорон таһаарбыта. Бу техникаҕа сыһыаран беговел диэн, арый эт туохтарын эт-хаан өттүнэн хайынынан диэммит ити беговелы токуйдааппыт. Кини билигин оҕо айымньытын дыбарыһыгар үлэлиир. Сүүрбэччэ сыл устата алын сүһүөх кылаас оҕолоро уһаныыга бастакы хардыы оҥороллоругар көмө буолбута. Велодрифт диэн техника. Кини почти ыйаана суох, оҥоһуута боростуой маннык. Фанераттан. Бу иннинээҕитин эргэ билсибэти быһа баттаан баран маннык кытардан кайаат. Былыр видеомагнитофоннар бааллар этэ. Ол бу иһигэр үчүгэй подшипниктаах бу. Идеальнай маннык сөп түбэһэр. Аны бу материалы алюминий төһө баҕарар туунан байыттыахха ручную даҕаны. Николай Михайлович билигин аан дойдуга турар сытыы боппуруоска малы-салы кистээн туһаҕа таһаарыыга үлэлэһэр. Холобура, бу көрөр бүгүҥҥү тараамата урукку мас олоппос көбүөһэтэ быраҕыллыбыт отоннук кэлэр. Оҕолор көрдүнэ диэммин уонна дьиэлэригэр оһоннор диэммин эйиэхэ көрдөрөбүн. Төһө уустугуй, холобура, туох нааданый маны оҥорорго? Олох уус буолуохха наада дуу эбэтэр холобура эр киһи ылла даҕаны оҥоруон сөп дуу? Онтон мин оҥоһуктарбын Наһаа устуйда хатаабаппын. Боростуой төһө кэллэринэн боростуойдук оҥоро боростуой материаллартан. Дигинэн бэйэбэр оһуннахпына атын маҕаһыынтан да атылаан ылыахпын сөп буолла. Оннук гыммаккабын эрэ көстөр материалларынан аразы киһи көрдө даҕаны оҥостууһубун дьэ курдук. Николай Михайлович атын оскуолалар маннык бэйэлэрэ оҥорбут БГБ-ларынан уонна велодрифтарынан инникитин чемпионат тэрийиэхтэрин сөп диэн санаалаах. Кырдьык, оҕо бэйэтин оҥорбут техникатынан күрэхтэһэрэ икки төгүл күүрээннээх уонна умсугутуулаах буолара чахчы. Карина Семенова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дорооболорун эһиги Саха сир информационнай биэри сарсы даҥа таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Оруна суох оборона министр таһаарбыт иһитиннэриитэ диэн сымыйа сурах садьык социальнай ситимнэринэн тарҕанна. Онно сурулларынан Сергей Шойгу 200 тыһыынча ахсааннаах мобилизация буолуо диэн эппит диэн иһитиннэрилэр. Маныаха Судаарысынай Думаҕа оруна суох диэн бигэргэттилэр. Оборона комитетин чилиэнэ Андрей Гурулев эппитинэн сыл бүтэһигэр диэри 420 тыһыынча хантараагынан служба дьону хомуйуохтара. Билигин бөттүгэр үлэ бара турар, хамнас үрдүк уонна социальнай мэктиэ эмиэ быдан үчүгэй диэн этиллэр. Арбааһыҥҥа норуоттар кедрларынааҕы федерация Россия атлеттарын күрэхтэргэ аһардар ирдэбиллэри таһаарда. Туох ирдэнэрин анал хамыыһыйа бигэргэттэ. Ол курдук анал байыаннай операцияны өйөөбүт спортсменнар күрэхтэргэ кыттыбаттар, онно социальнай ситимнэргэ иһитиннэрии таһаарбыттар эмиэ хабыллыахтара. Ону таһынан хамаанданан күрэхтэргэ кыттыбаттар, ол эбэтэр синхроннай харбааһыҥҥа киирбэттэр. Биир дистанцияҕа биир эрэ спортсмен кыттар кыахтаах. Ону сэргэ Россия былааҕын илдьэ сылдьаллара эмиэ бобуулаах. Балаҕан ыйын 8-9 күннэригэр буолар Саха Республикатын Ил Дарханын уонна сэттис ыҥырыылаах Ил Түмэн депутаттарын талыы быыбарыгар бэлэмнэнии улуус аайы буола турар. Үөһээ Бүлүү улууһугар бэс ыйын бастакы күннээх туругунан испиэккэ 12 917 быыбардааччы баар. Улуус үрдүнэн 34 быыбардыыр хамыыһыйа учаастактара арыллыахтара, кыра нэһилиэктэргэ уонна түөрт учаастакка биирдии, онтон улахан нэһилиэктэргэ иккилии учаастагы үлэлэтиэхтэрэ. Үлэһиттэр куоластааһыны ыытарга бэлэмнэр толору хааччыллан олороллор. Быйылгы выборга мобильный избиратель диэн механизм үлэлээтэ. Ол механизмынан территориальный быыбардыыр хамыыһыйаҕа 45, МФЦга 10, уонна участковай быыбардыыр хамыыһыйаларга 385, ол аата барыта 404 быыбардааччы заявлениетын биэрдэ. Быыбарга куоластааһын хаамыытын кэтээн көрөөччүлэр икки кандидаттан икки кандидат биэрдэ, 54 наблюдатели, уонна Единая Россияны кытта КПРФ партия барыта 62 кэтээн көрөөччү үлэлиэҕэ. Пятница каналга саха киинэлэрин көрдөрөллөр. Биир неделя устата «Полночь» диэн проект Дмитрий Давыдов «Костер на ветру», «Пугало» диэн киинэлэрэ тахсыахтара. Ол курдук «Пугало» киинэни бэҕэһээ көрдөрбүттэрэ, «Костер на ветру» бүгүн алтыска, бүгүн алтыска «Молодость» диэн хартыына көстүөҕэ. Салгыы сэттискэ «Хара хаар» диэн Степан Бурнашов киинэтэ тахсыаҕа. Кэптин орто оскуолата саҥалыы тыыннанна. Балаҕан ыйын 4 күнүгэр Горнай улууһун саамай кытыы сытар Малтааны нэһилиэгэр үөрүүлээх күн тосхойдо. Ол курдук Кэптин орто оскуолатын капитальнай өрөмүөнүн түмүктүүр тэрээһинэ буолла. Бу оскуола 1990 сыллаахха тутуллубут. Ол кэмнэртэн үгүс элбэх үөрэнээччини, оҕолору олох сырдык аартыгар таһаарбыта. Оскуола капитальнай өрөмүөнүн Диалс Групп тэрилтэ быйыл муус устар ыйтан саҕалаан атырдьах ыйын 20 күнүгэр толору түмүктээбит. Хас биирдии кэбиниэт саҥалыы миэбэллээх, аныгы кэм ирдэбилинэн уулаах-хаардаах толору хааччыллыылаах. Спортивнай саала, кухня саҥалыы оҥоһулуннулар, ис-тас өттө барыта бүрүөһүннэннэ, оскуола сырдаан, саҥалыы тыыннанан оҕолор, учууталлар, үлэһиттэр үөрэ-көтө кэлэр дьиэлэрэ буолла. Модернизация школьных систем образования диэн улахан федеральный проекка кыттан 67 мөлүйүөн үптээх улахан үлэ барда. Биһиэхэ үлэбит муус устар ыйтан саҕаламмыт. Биһи бастаан туох синдиксиммиппит, биһи суолбут иһин оччото суох дии, ол иһин бу строительнай материалын кэмигэр кэлиэ дуу, успейдыхпыт дуу диэн сүрдээх улахан долгуйуу баата саҕаланыытыгар. Бу подрядная организация сүрдээх үтүө суобастаахтык бу кыһыҥҥы суол баар даҕаны барытын полностью таһыннар үлэбит үчүгэй бары түмүгэр түмүктэннэ диэн. Бүгүн сорох улуустарга 5 градуска тиийэ тымныйыан сөп. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа суруйар. Арҕаа улуустарга температура эмискэ 50 градуһунан сөрүүтүйүө, соҕуруулуу илин, хотугулуу илин эҥэрдэргэ түүнүн кыралаан ардыан сөп. Онтон хотугулуу арҕаа өттүгэр түүнүн инчэҕэй хаар түһүөҕэ, сөкүүндэҕэ 9-14 метр түргэннээх тыалырыа. Дьокуускайга бүгүн 8-18 метр түргэннээх тыал түһүө диэн сабаҕалыыллар. Күнүһүн 14 градус сылаас, түүнүн 7 градуска тиийэ намтыаҕа. Субучааска сонуммут итинник, салгыы кэлэр эфиргэ көрсүөхпүт. Ыллыктаах булун ырагыт, кэскиллээх булун кэтэһэргит, тирэхтээх булун тэринэргит, олохтоох булун оҥороргут, доруобай буоллун туруккут. Сайдам сайга санаалаах киин элемент Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон бу кэмҥэ Сахабыт сирин киин Сахабыт сиригэр хайдах күн-дьыл турара буолуой? Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 6 градус сылаас, күнүһүн 12 буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 6 градус, күнүһүн 18. Соҕуруу улуустарга 3 градус сылаас, күнүһүн 19. Бүлүү бөлөх улуустарга 1 градус сылаас, күнүһүн 7 градус буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 5 градус сылаас, күнүһүн 11 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 2 градус, күнүһүн 10 буолуоҕа. Халымаан дигир улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 14. Дьааҥыга 2 градус сылаас, күнүһүн 14. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1 градус сылаас, күнүһүн 6. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секүндэҕэ 6-11 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 12-14 градус буолара күүтүллэр. Дьэр күндү ити курдук олус эмиэ өссө биир көмүс күһүн күнэ үүннэ уоннаттан эһиги эҕэрдэлээх илдьиттээх буоллахытына биһиэхэ WhatsApp-ка 894 100 ровно 10 36 нүөмэр бырыстыгынан эти бу күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ суруйуоххутун сөп илдьиттэргитин. Онтон эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэр компания сыһыартын хачайдаан ылыаххытын сөп. Онно үс канал барта бар Якутия Хүрбөтүөт, НВК Саха уонна Мамант. Ханна да сылдьын, ханна да тиийиҥ, эһиги бу үс каналы куруутун көрөр кыахтанаҕыт бэйэҕит сотубут түлпүөҥҥүтүгэр. Уонна оттон Тэтим Саха радиота бар. Күндү бар дьоммут! Туймаады ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыытын уонна үгэс буолбут Дыгын оонньууларын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа сыһыарыытыгар көр, андроидтаахтар бу сигэнэн киирэн хачаайдааҥ. Оттон iOS-таах көрөөччүлэрбит бу сигэнэн киириҥ. НВК сыһыарыы өрүү чугас, мэлдьи аттыгар баар. Саҥа күн биэриини кытта тэҥҥэ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонуттан бу үүммүт күҥҥэ сулустар тугу сүбэлииллэрий? Гороскоп. Хой бэлиэлээхтэргэ олус сэргэх күн саҕаланна, сыалгын ситиһэргэ мэһэйдэри холкутук аһардыаҥ. Кумааҕы үлэтин атын күҥҥэ көһөрөрүҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр, киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар. Оҕус бэлиэлээхтэр бу күн улаханы былааннаама, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта үтүө сыһыан олохтоо, киирэр этиилэртэн аккаастаныма диэн сулустар иэхэтэллэр. Бэйэҕэр таҥас-сап, киэргэл атыылаһан сүргэҕин көтөх. Игирэлэр үүммүт күнү дуоһуйа сынньанарга, доҕоттордуун көрсүһэргэ аныаххын сөп. Туругун үчүгэй, онон үгүһү ситиһиэҥ. Чугас дьоҥҥор күүс-көмө буоларгын умнума. Араак бэлиэлээхтэр бу күнтэн ыла санааҥ тосту уларыйыа, бигэ тирэхтээх, эппиэтинэстээх буолуу туһунан толкуйданыаҥ, харчыгын мээнэ бараама, улахан иэскэ киирэ сатаама. Хахай бэлиэлээхтэр болҕомтоҕун чугас киһигэр уур, төһө кыалларынан кинилиин элбэх бириэмэни атаара сатаа, үлэ өттүгэр тохтобул баар буолуо, саҥаны саҕалыыр табыгаһа суох. Кыыс бэлиэлээхтэр улахан атыы оҥоруоххун сөп, барыстаах кэпсэтии күүтэр, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥыт тупсуо уонна бөҕөргүө. Бэйэ-бэйэҕитигэр итэҕэйиҥ уонна эрэниҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр тугу эрэ саҥаны саҕалыырга, сонуну арыйарга, саҥа сыһыан олохтуурга табыгастаах күн, бииргэ үлэлиир дьонуҥ санааларын иһит. Улахан атыыттан бу күн туттун. Скорпион бэлиэлээхтэр үлэҕэр ситиһии күүтэр, эн санааҕын кытта салалтаҥ сөпсөһүө. Этиигин өйүөхтэрэ, көһүппэтэх өттүгүттэн харчы кэлиэн сөп, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр күүһүҥ-уоҕуҥ үгүс, онон былааннаабыккын ситиһиэҥ, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктан, таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕор наадыйар, онон киэһэни бииргэ атаарыҥ. Чубуку бэлиэлээхтэр күннээҕи кыһалҕалары быһаарыыга сылдьыаҥ, олус элбэҕи бэйэҕэр ылыныма, сорох үлэни атын дьоҥҥо үллэр, хас биирдии түгэнтэн дуоһуй. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрэнэргэ, билиини хаҥатарга сөптөөх күн, дьиэҕэр доҕотторгун ыҥыран ыалдьыттат эбэтэр бэйэҥ аймахтаргар сырыт. Бу аймахтыы сыһыаны бөҕөргөтүө, кыра баар кыһалҕалары быһаарарга көмөлөһүө. Балыктар тулуурдаах буол, дьону үүнүөхтээх түгэни ыксатыма, барыта бэйэтин кэмигэр буолуоҕа. Үлэҕэр балаһыанньаҕын бөҕөргөт, быһаарыныы ылынарга бэйэҥ эрэ уопуккар эрэн. Ити курдук бу бүгүҥҥү ааттаах күҥҥэ сулустар сүбэлэрин тускутугар туһаныҥ уонна сөптөөх суолга ыйан кэрдэн биэриэхтэрэ. Онтон биһиэхэ эҕэрдэ көтөн кэллэ, ону ааҕан иһитиннэрэбин. Күндү кыра бырааппытын Хатылы уолун Данил Попову төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, элбэх оонньууру, элбэх билиини-көрүүнү, туһа киһитэ буола улаат, доруобай киһи буола улаат диэн эҕэрдэни кытта Данил, Ганя, Анастасия, Венедикт Дьячковскайдар Чурапчыттан. Сөп оннуттан биһиэхэ өссө иккис эҕэрдэ кэллэ. Үтүө сарсыарданан тапталлаах балтыбыт Луиза икки суол оҕотугар күн сирин көрдөрбүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Этэҥҥэ эрэ буоллуннар доруобуйаны, үөрүүнү-көтүүнү Бүлүүттэн Лилия, Сардаана, Саргы, Дьокуускайтан Азалия, Катя, Ульяна. Махтал тапталлаах телевидение үлэһиттэригэр диэбиттэр. Уһуктуҥ сэргэхсииҥ көмүс күһүн көмүс үүммүтүнэн күндү доҕоттор халлааммыт биллэ көстө. Тымныйда онуоха бары хайаан даҕаны доруобуйабытын көрүнүөхтээхпит. Чөлүгэр түһэрэргэ кыһаллыахтаахпыт онуоха биһиэхэ туох көмөлөһөрө буолуой? Лимон көмөлөһөр. Лимон дьэ дьикти элбэх ыарыыны эмтиир уонна оттон киһи доруобуйатын тургутар. Ол туһунан салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Киһи таһырдьа өр сылдьан тоҕон тумуулаабат курдук сылаас киллэринэн мүөттээх уонна лимоннаах чэй истэҕинэ түргэнник аһарынар. Чэйгэ мүөттээх икки быһыы лимон уктахха туһата өссө күүһүрэр. Аччык испитигэр лимоннаах чэйи иһимэҥ диэн экспертэр сүбэлииллэр. Ситруска аллергиялаах дьон эмиэ туттунара ордук. Лимоҥҥа ыс битэмиинэ элбэх буолан киһи миилэтигэр уонна тииһигэр үчүгэй эрээри саахардаах иһэр уонна наһаа үлүһүйэр буоллаххытына стоматологтар этэллэринэн төттөрү тиискитигэр куһаҕан дьайыылаах буолар. Ол эрээри үтүө өрүтэ үгүс. Лимоннаах чэй организмыҥ ыарыыны утарылаһыгар күүһүн улаатыннарар. Тымныы кэмнэргэ лимоннаах чэй организмы бөҕөргөтөр, ыарыыны утарылаһар дьоҕуру күүһүрдэр. Маннык чэйи сылаастыы иһэр үчүгэй. Өссө эбии имбиир эбиэххитин сөп. Онтон күөмэй ыарыйдаҕына, сөтөллөннөххүтүнэ мүөттээх чэйи чөлгө түһэрэргэ көмөлөһөр. Онтон сатаан харыстаммакка тумуулаабыт буоллаххытына, температураҕытын клюква уонна уулаах отон муорса тымныйыыгытын түргэнник аһарарга көмөлөһүө. Ыксаатахха, барынньатын да морс оҥоһуллар. Итиннэ минеральнай уулаах итии үүт сөтөлү хоҥнорор. Холобур, ыстакаан аҥара итии үүккэ, ыстакаан аҥара боржоми кутаҕын. Ити курдук доруобуйаҕытын курутун көрүнэ сылдьыҥ. Бу ааспыт материалга лимон кистэлэҥ ньымаларын биллибит диэххэ. Салгыы барабыт тыл цифровизацията туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда Василий Бочкарев кэллэ. Гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар кыһалҕаларын үөрэтэр институт научнай үлэһитэ. Түөрсыдан. Дьэ, кэпсиибитигэр киириэххэ. Бу бастатан туран эһиги институппут туох үлэтин ыытарый тугунан дьарыктанар? Биһи институппут хаста халаалаах. Ол курдук история, археология, социология, кыра ахсааннаах норуоттар тыллара, уонна культуралара, уонна биллэн туран саха тылын уонна литературатын барытын холбоон үөрэтэр. Ол быыһыгар бу Мин чопчу үлэм саҥа хайысха бу саха тылын уонна туох баар культуратын ситиһиилэрин түмэн бу компьютер эйгэтигэр киллэрээһининэн дьарыктанабын. Онтугайбыт нууччалыы эттэххэ компьютерная лингвистика диэн буолар. Эппитим курдук саҥа халаа, ол иһин биһи барытын дьэ хайдах бэйэбит өйдүүрбүтүнэн, саныырбытынан бу инники хаҕалаабыт улахан омуктар суолларын үтүктэн ол ону батыһан иһэбит. Олорон биһиэхэ биллэн туран кыракый туох нюанстардаах, кыратык чылыаттахха, холобура биһиги биллэрин курдук аҕыйах оҕус ахсааннаах омуктарбыт дии. Ол иһин туохпут күүспүт эмиэ кыратык нууччалыыны кыбыттахха ресурсабыт тиийбэт, иннэ гынан автоматизацияны күүскэ тутта сатыыбыт. Ол курдук биһиги сүрүн болҕомтобутун арааһынай анализатордары оҥорууга уурабыт. Холобура, бу морфологический анализатор, синтаксический анализатор эҥин курдуктары. Уонна бу кэнники туох оҥоһуу искусственный интеллект иҥин үөскүүрүн туһугар биһиги базалары мунньабыт. Холобура, бу правительство көмөтүнэн былырыын 15 томнаах тылдьыппыт цифровизацияланна. Ол онно кыһын манна Микаэлан кэпсии диютум. Онно холобура эбилик быһыытынан саҥарар программа эҥин эбиллэн биэрбитэ били синтезатор голоса диэн. Ол курдук өссө киһи куолаһын истэр программа баар буолуохтаах. Уонна ити туохтарга Алисайын курдук. Сахалыы. Сахалыы. Билигин буоллар биһиги туохха ордук улахан болҕомтону ууран үлэлиир корпус диэн. Ити барыта инник корпустары оҥорбуттара ыраатта, атын омуктар. Нуучча Англия оҥорбуттара, бэйэни сыллардаттан оҥороллор, онто бу биһиги эмиэ уонаҕа сыллаахтан саҕалаан оҥорон эрэбит. Ол онтукайбыт бэйэтэ истиҥэ электронный картотека курдук. Ол гынан баран компьютер көмөтүнэн кини анализтыыр. Түргэн хоҕостук хоҕостук эрэ буолуу да олус түргэнник бу тыл ситимин игинин барытын таһаарар. Билиҥҥи баламмытынан ити проект үс сыллаах, 15 миллион тыллаах буолуохтаах. Холобура, бу биһиэхэ институппутугар Саха сиригэр баар хаамай улахан картотека бар, үс аҥар миллион тыллаах. Ол көмөтүнэн ити 15 томнаах тылдьытыҥ таҕыста, ити сүҥкэн улахан суолталаах картотека. Ол ону ити корпус 5 төгүл куоһарыахтаах оччоҕуна бу саха тылыгар туга биэрэр күүһэ быдан күүстээх буолар диэн. Иннигинэн эрэнэ кэтэһэбит диэбиккэ дылы уонна оҥоро сылдьабыт. Онтон ити эппитим курдук автоматизация туга биэрэр күүһэ олус улахан. Бу саха эрэ тылыгар буолбатах, холобура саҥарар программаларынан автоматическай диджейдери оҥорукка сөп. Ити ити ордук кыра ахсааннаах омуктарга холобура юкагир. Кинилэр тыһынча киһилээх билигин ити норуот ол юкагир тылынан саҥарар синтезатор оҥорон баран холобура автоматически маннык ырыалары таһаара турар маннык туох курдук диджей курдук оҥоруохха сөп. Оччоҕуна кини үлэлии турар. Бу тыл туох салгыны хамсата турар буолар уже. Ким баҕалаах уже истэ турар. Билигин хайа баҕарар тыл маннык туттуллубат буоллаҕына ол сүтэн киирэн барар. Онтон ити курдук туттуллар буоллаҕына постоянно кини туох этэргэ дылы востребованный буолар. Куруук аннык дьон истэр, туттуллар, оччоҕуна кини өлбөт-сүппэт уонна хайдан киирэн барар. Инник бу биһиги үөрэтэр тылбытыгар барытыгар оҥороору сылдьабыт. Онтон оҥоро сылдьабыт. Ону таһынан ити улахан базалар хайа баҕарар атын үөрэнэр туох программаларга эмиэ туһалаах буолаллар. Сөп, дьоттон. Василий Васильевич, бу бүгүн арсады биһиэхэ кэлэн ылдьытаабыккар махтал. Эннэ өссө эбии биир этэхпин баран бу уон ахсыс тыһылаҕа биһиэхэ институппутугар аһаҕас аан күннэрэ буолаллар. Онно барыгытын кэлэн сылдьын ылдьыттан көрүн истин диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сөп, махтал. Тыл цифровизацията туһунан биһиги бүгүн сарсыарда кэпсэттибит. Уонна оттон билигин Сахабыт сирин сүрүн соннаргар болҕойуохха. Сонун салгыыбын. Россия үрдүк үөрэххэ кыһалара 100 000 тас дойдуттан сылдьар устудьуону үөрэххэ ылла. Барыта быйыл 1 200 000 оҕо үөрэххэ туттарсан киирдэ. Онон Россия үрдүк үөрэххэ кыһата аан дойдуга улахан күрэстэһиини оҥорор кыахтаммытын вице-премьер Дмитрий Чернышенко бэлиэтээтэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр оҕолоро тус сыаллаах квотаннан туттарыстылар. Ордук элбэх устудьуон информатика хайысхатыгар. Ол кэннэ ааҕар суоттуур техникаҕа, педагогикаҕа, экономика үөрэҕэр уонна юриспруденцияға киирдилэр. Россия почтата суруктары уонна бандероллары ыытарга тарыыбын улаатыннарыаҕа. Федеральнай антимонопольнай сулууспа почта өҥөтүгэр үрдүк тарыыптары оҥорууга бырайыак бэлэмнээтэ. Онон корреспонденцияҕа тарыып 7,3% үрдүө. Онтон салгыы ыытарга 6,3% улаатыа. Ортотунан өҥө иһин төлөбүр 6,6% өрө тахсыаҕа. Холобура, 20 грамнаах сурук 27 толкубайтан 29-ка диэри улаатыа, сакаастанар сурук 63-тэн 67-ҕэ диэри сыаналаах буолуо. Онтон сыаналаах суруктар мөһөөх отуттан мөһөөх 39 солкуобайга диэри. 100 грамнаах бандероллар 45-тэн 48-ка диэри улаатыахтара. Умнас суолга өрөмүөн үлэтин болдьоҕун иннинэ түмүктээн туттардылар. Суол 115 километртэн 119-ка диэри куттала суох хаачыстыбалаах суола бырайыагынан оҥоһулунна. Ол эбэтэр Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгиттэн Улахан Ааҥҥа диэри өрөмүөннэннэ. Ити этиллибит учаастакка буорун уларыттылар, үрдүнээҕи бүрүөһүнүн саҥардан биэрдилэр, ону сэргэ уу аһар турбаларын уктулар. Саха сиригэр куттала суох Арктика бырайыак чэрчитинэн бурлаак вездеходтар суола-ииһэ суох сирдэргэ айаннаан кэллилэр. 9 киһилээх экспедиция кыттааччылара икки вездеходунан Удачнай, Өлөөн хайысханнан 300 километр айаннаан нэһилиэнньэлээх учаастактарга тиийэ сырыттылар. Вездеход айаҥҥа бэйэтин кыаҕын толору көрдөрдө диэн кэпсээтилэр, ол курдук күөллэри, бадарааннары уонна өрүстэри холкутук ааһарын бэлиэтээн эттилэр. Тимир көлө дьону уонна 2 тоннаҕа диэри таһаҕаһы таһар кыахтаах, уһун айаҥҥа анаан вездеход иһигэр алта утуйар миэстэ, аччыгый кухня, биотуалет барыта баар. Хамаанда былааннаммыт айаны 10-12 чааһынан миэстэтигэр тиийдэ, оттук ороскуота 100-105 миллилитраҕа тэҥнэһэр. Тургутуу кэмигэр экспедиция кыттыылаахтара суолталаах таһаҕаһы тиэрдэн, салгынынан тиэрдии сыанатын биллэрдик намтаппыттар. Маннык айанынан хамаанда вездеходтар региоҥҥа дьоҕус предпринимательство сайдарыгар көмөлөһүөхтэрэ уонна техника республика ыраах суола-ииһэ суох сирдэригэр ас-үөл тиэрдиитин сыанатыгар уларыы киириэн сөп диэн көрдөрөллөр. Тааттаҕа быйыл от үүнүүтүн көрдөрүүтэ куһаҕана суох 37 тыһыынча 30 туонна былаантан билигин 34 тыһыынча 200-тэн тахса туонна хомуллан былаан 93 бырыһыана туолбут. Быйыл улууска 14 тыһыынча 400 ынах сүөһүнү итиэннэ 14 тыһыынча 100 сылгыны кыстатар сорук турар. Сорох хаһаайыстыбалар сыл тахсар отторун булуммут эбит буоллахтарына, 18 мобильнай этэрээт күн бүгүн оттуу сылдьар. Былырыын мобильнай этэрээттэр улуус иһигэр отторун тиэйэллэригэр, уматыктарыгар правительство 193 нүөмэрдээх дьаһалынан 18 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Быйыл бу көмө эмиэ олохтоноругар эрэнэллэр. Күн бүгүн мобильнай этэрээттэр былааннарын 81 бырыһынын толордулар. Биһи быйыл хаама ыарахатарбыт диэн отон ыарахаппыппыт диэн от үрэхтэрбит уулаабыттара. Холобура урукку былырыыҥҥы эллэрэ аһыллаа баһаардар уулара киирэннэр. Оннуттан ти былырыын күһүн эмиэ ардахтаах ба күһүн буотта. Ону таһынан ти эмиэ кэнники кэмнэргэ бу ардаан ууга тураллар үгүс туохтар. Болдур дүнэн отто иһин алаастар үүнэннэр хайааннар да иһин опу баар. Кыстыгы иһин этэҥҥэ туруохпут дии саныыбын. Билин да күн турар күн баар. Онон билин да оттуу сылдьаллар. Холобура, былырын Туора Күөл Дьүлэй нэһилиэгэ хаамай ыарахан уустук балаһыанньалаах нэһилиэк быйылын былаанын 100% толорон олорор. Онон быйыл үчүгэйдик тэринэн оттообут дьон холкутук сылы туоруур отторун оттоотулар диэн иһитиннэрэбит. Атырдьах ыйыгар Саха сирин үрдүнэн 995 оҕо күн сирин көрдө. Мантан 506 уолаттар, 489 кыргыттар буолаллар. ЗАГС бэлиэтиринэн ааспыт ыйга төрөөбүт оҕолорго Александр, Артем, Марк, Максим, Дамир, Мирон, Айтал, Алексей, Арчын, Дмитрий, Дьулуур, Ярослав диэн ааттары иҥэрбиттэр. Оттон кыргыттары Мия, Виктория, Ева, София, Алина, Анна, Мария, Саина, Даяна, Амелия, Варвара уонна Валерия диэн сүрэхтээбиттэр. Аҕыс ый устата уопсайа тэттэ тэнчэ 408 оҕо күн сирин көрбүт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү баҕарабын. Көрсөхө диэри. Ити курдук биһиги көрдөрөр ханаалбытыгар эһиги сибиһи соннары өрүүтүн көрө көтүн сөп. Билигин сомоҕолоһуу оһуокайа туһунан кэпсэбит. Бары билэрбит курдук балаҕан ыйын сэттис күнүгэр 5 чаастан дии. Орджоникидзе аатынан болуоссакка сомоҕолоһуу оһуокайыгар Сахабыт сирин олохтоохторун барыларын ыҥыраллар. Бүгүн арсыарда биһиэхэ бу туһунан Валентин Васильевич Хорунов. Дьигиһитэр Дьэргэлгэн Саха сирин Дархан этээччитэ кэллэ уонна Арьяна Романовна Михайлова Саха сирин үтүөлээх этээччитэ. Үтүө арсадынан. Үтүө арсадан. Дьоттон бу буолар буолары турар тэрээһин туһунан сырдатыахха тоҕо ыытылларый туох сыаллаах соруктаах? Бу убастабыллаах Саха сирин олохтоохторо Ытык Мааны Якутскай куорат олохтоохторо. Бу буолаары турар бу хастыҥҥы күн бу Аржегинеда болуоссатыгар Ойуунскай театр иннигэр Сомоҕолоһуу оһуокайа саха оһуокайын күнэ олохтоноору турар. Онно да бу саха сирин оһуокайын оһуокайдьыттара республика аар дархаттара уонна дархаттар Хахарыы туолаҕа оһуокайдьыттара бары бииргэ мустан уонна бу Александр Юрьевич Данилов өр сыллаах үлэтэ бу оһуокай күнэ олохтоноругар элбэх үлэтин сыратын кини биэрдэ. Онон бу Асен Сергеевич Николаев бу бу сомоҕолоһуу оһуокайыгар кэлэн бу укааһы ааҕан норуокка таххарыгар биһиги бары онно бу Саха сирин оһуокайы таптааччылар уонна Саха сирин оһуокайдьыттара бары бииргэ сомоҕолоһон табаарыстар бары өрө тутуоҕан диэн. Бу историческай оһуокай күнэ бу олохтоноро биһиги Сахабыт сиригэр саамай улахан уонна күүтүүлээх диэн этэбин. Онон биһиги бу буолаары турар сомоҕолоһууга бары түмсүөҕүн, сомоҕолоһуоҕун Уоннатан өстөбөн эттэххэ, бу былырыын Нам улууһун баһылыга, Ленинскэй нэһилиэк баһылыга Бүөтүр Хоконников Нам улууһугар оһуохай күнүн олохтообута. Онон бу улуустарга он бу оһуохай күнэ олохтоноругар улуустар бэйэлэрэ уонна бу буолар оһуохай буолар буолаа турар оһуохайы бу улуустар бэйэлэрэ баһылыктара бары бииргэ түмсэн бары оһуохайбыт өрө туттахпытына бу Дьокуускай куоракка уонна бу республика улуустарыгар. Оччоҕуна биһи оһуохайбыт инникилээх уонна кэскиллээх. Онон мин бу буолар оһуохайтан улаханнык үөрэн уонна астынан олоробун. Онон Уонна норуотум, хахам норуота өр сылларга күүттэ. Эптэ. Бу билигин хомуйуох иһин бүө кэккэбитигэр суох кырдьаҕастарбыт, оҕонньотторбут, сир түннүгэ оҕонньоттор. Кинилэр барахсаттар бу күнү биһигини кытта кыайан ылсыбаттар. Ото ол дьылга хаан оҥоруута оннук кытаанах. Онон буоллаҕына биһиги бу кинилэр кэннилэриттэн бу сүүһүнэн сыллар уонна бу кирбиилэригэр саха оһуохайа быстыбакка норуот бэйэтин сүрэҕэр-быарыгар иҥэринэн илдьэ кэллэ. Илдьэ бири үйэҕэ. Онон биһиги бу оҕонньоттор биһиги кырдьаҕастарбыт суруллубатах сокуон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үөрүллэн иһэр. Онон биһиги оһуохайбыт тыыннаах, инникилээх, кэскиллээх табаарыстар. Онон хахам норуота өстө төгүл хайдар инники кэскилэ бу үбү буолуоҕа. Дьэ, Валентин Васильевич, саамай сөпкө эттиҥ. Онтон бу Ариана Романовна, эн бу Саха сирин үтүөлээх этээччитэ эбиккин дии. Эн санааҕар оһуокай диэн тугуй? Оһуокай диэн былыр-былыргыттан бастатан туран үҥкүү буоллаҕа дии. Мин ото бэйэм баһаарын тэрбинэн оһуокай диэн сүрэх, киһи сүрэҕин, киһи дууһатын үҥкүүтэ. Холобура, алгыс ырыата ылланарын курдук бу оһуокайга түмсэн киирбит дьоннор бары күн эргииринэн хааманнар, күнтэн бу сиртэн, халлаантан онтон күүс эбинэннэр ырыаларын таһаараннар бу эргиир иһиэр киирэннэр үҥкүүлээн, ыллаан, туойан, дьон санаатын этэн, алгыстаан, этэн тыынан онтон бу маннык дьону үксэ сомоҕолуур, иллиир, эйэлиир үҥкүү буолар. Тута бу буолаары турар баһарсын сомоҕолоһуу хойгар онтон сүтүгүл бу ыҥырыам этэ. Сахам сирин бары олохтоохторун, ыччаттарын, Саха сирин улуустарын, араас улуустарын, нэһилиэктэрин, дьонун ыччатын бары главный болуссаккытыгар тахсаҥҥыт иллээх, эйэлээх баҕайытык бу буолаары турар тыҥааһыннаах, эппиэтинэстээх быыбар иннигэр бары даҕаны икки аҥыы хайдан олорор дьон бары иллэһэн, эйэлэһэн, бары сомоҕолоһон, сомоҕолоһуу хойгар харсын киэһэ 6 чааска тахсаргытар ыҥырабын диэхпин баҕарабын. Онон бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич кини бу оһуохайы үрдээҕин өйдүүр диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэххинэ кини бэйэтэ эһээтэ Андрей Титович Титаров сүрдээх чулуу оһуохайдьыт этэ. Оны кини эһээтин оһуохайын кыра эрдэҕиттэн истэн, оһуохайы бэйэтин эттиин хаанын ылынар буолан, бу биһини оһуохайдьыттары үрдээҕин өйүүр. Онон ол биир өйөбүлүнэн буолар бу былырыын олоҥхо ыһыаҕар эппит этиитэ хаһыырын хаамын чулуу уустарыгар, чулуу олоҥхоһуттарыгар, чулуу оһуохайдьыттарыгар сылын аайы стипендия бериллэр. Ол үлэлиир программа. Онтон итинник программалар холобура бу биһиэхэ бу эдэр ыччаттарга онтон нууччалыы эттэххэ стимул буоллаҕа диэбит да. Онтон бу биһиги оһуохайдьыттартан инники баҕабыт баҕарар баҕа санаабыт диэн оһуохайбыт хүппэтэ дьиҥнээх бу сахалыы оһуохай. Дьиҥнээх бу сахалыы оһуохай диэн холобура оһуохайдьыт тута хоһуйара истиин дууһалыын бу буола турар кэми көрөн туран хоһуйара холобура буолар буоллаҕа дии. Онтон оһуохайдьыттар хүппэккэ оһуохай тылын өссө сайыннаран, оһуохайы хайыннаран инникилээх буоларыгар да баҕалаахпын. Сөп бүгүн хасырды биһиэхэ Ариана Романовна уонна Валентин Васильев кэлэн ылдьыттаабытыгар махтал. Уонна күндү көрөөччүлэр эһигини барыгытын сарсын Орджоникидзе болуоссакка киэһэ 5 чаастан 6 чаастан сомоҕолоһуу оһуокайыгар барыгытын ыҥырабыт. Биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхпит Парасковья Татаринова саҥа муҥха тургутуутугар сылдьан сюжет оҥорон ыытта. Дьэ муҥханы ким оҥордой, төһө балыгы быһан ыллылар, салгыы кэлэр материалга. Ытык Күөл олохтооҕо Николай Слепцов сыл ахсын муус аннынан муҥха тэрийэн нэһилиэнньэ махталын ылыан ылар. Балыктыыр күөллэрин сороҕун сынньатан, сороҕор балык ыытан, ууһуур тэнийэр усулуобуйатын олохтуур. Быйыл Тыараһа олохтооҕор Баһылай Сабарайкиҥҥа саҥа муҥха оҥотторбут. Баһылай Баһылайабыс улууска тарбахха баттанар муҥха оҥорооччулартан биирдэстэрэ, ытык мааны киһибит буолар. Бу 160 миэтэрэлээх муҥха буолбут. Аҥар кыната 80 миэтэрэҕэ тэҥнэһэр. Урук наар стан диэн ааттаан 25 миэтэрэлээх муҥхалары эҥин оҥорор этибит. Ону бу күөл кытыытыгар, күөл атахтарыгар эрэ тардар буолар этибит. Оттон билигин ити диэл дэлэйэн иҥиннээн, быа туһах дэлэйэн муҥханы үрдэ улахан 200, 205 миэтэрэлээх, аҥар кынаты 105 миэтэрэлээх, ол аата 300 миэтэрэлээх муҥхалары оҥоттууллар, онон тардаллар. Мырыла диэн Чурапчы Мырылатыгар биир муха муханы оҥорон биэттим. 200 миэтэрэлээх. Отуом ата ол күһүн муус аннынан тарданнар, өрүс уҥуор тахханнар тарданнар хаһан даҕаны илимнэммэтэх даҕаны күөлгэ тарданнар соҕотох муханан күннээннэр ону быһа уоттааннар биир өттүгэр 205 баһаннар 205 куулу кууллаабыттар, онтон биир өттүгэр оннооҕор өссө элбэх балыгы таһааран куппуттар. Онон чэ быһа холуйан соҕотох муҥха 500 куулу таһааран турар ол Мырылаҕа. Ол буоллата наһаа баай күөл буоллаҕа сэрэйдэххэ. Бу биһи Тааттабыт күөллэригэр барытын чампааммыт, илимнээммит, хайааммыт оннук хаһан даҕаны киһи балыгы ылбат эбит. Балыксыттар муҥхаларын эрэһиинэ тыыга бэрийдилэр. Дьэ онтон Николай Николаевич бэйэтэ күөлгэ киирдэ. Муҥха уҥуор кытылы булаатын кытта сыыйа тардан саҕалаатылар. Николай тыынан сылдьан муҥха ийэтэ кынаттара төһө дириҥник тимирэллэрин, дагдайалларын кыраҕатык кэтиир. Балык кэллэ, ол эрэн аҕыйах диэн буолла. Онон сүбэлэһэн муҥхаларын эбии көннөрөн баран иккистээн түһэрдилэр. Отон кыһыны быһа балыктыыбыт. Ону фокуска улахан махтал буолар бол. Дьэ балыктар кэлилери бэйэм төһө балыгым саханый? Бэйэм балыктыыбын, оттон онно манна аан кыра эрдэхпиттэн балыктыы үөрэммитим. Онно ол биирдэ арыылаахха бара сылдьаммын, айас кыра сылдьаммын, арыылаахха тиийэн бараммын, ол баадьылаан бараммын, ээ урук урук күөлгэ түһэммин ону мөҕүллүбүтүм. Маннык аны маннык мап буолла дии. Онтон ыла дьэ били баадьылыы дьэбинэ. Дьаакыр эбэн биэриэххэ наада. Дьаакырын аҕыйах диэн буолла. Мантан кыһын. Та мантан кыһын эрэ буолуо дытта. Уоссанан кыһын муус аннынан дьону аһатаарыбытыттан мукка оҥостобут була. Тиббит аттан быйыл быйыл күһүн аттан көрдөрүөдэ. Муус турбутун кэннэ хайдаҕа дьонно биллиэ буолла. Пока бастакы тугугар үчүгэй буолбут диэн буоллата. Муҥха оҥорбут киһибэр махтанабын эрэ буолла. Баалайба. Уже иккис муҥхабын оҥордо дии. Биир хоҕуруттан ылбыт муҥхабын көннөрөн биэрбитэ. Онон оттон биэс түөрт сыл муҥхалаан кэллибит дьону хатанаттан. Онтон арыычча хаҥардаммыт өссө арыычча иэннээх муҥха диэн оҥоһуннубут. Махталым оттон Баһылайга була. Муҥха сырыыта табылыннаҕына бар дьону үөрдүө турдаҕа. Маннык сылаас кэмҥэ тургутан, туоҕун-ханныгын быһааран билбиттэрэ ордук буоллаҕа. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Куркунну олоруохха, куркунну айыахха. Бүгүн харса да биһиэхэ Афанасий Афанасьевич Адамов кэлэн судьябытыгар ыалдьыттыыр Николай Захаров Сахаачча аатынан Амматааҕы спортивнай оскуола тустууга тренера үтүө арсыданы. Үтүө Оттон бу бары бэккэ билэрбит курдук Дмитрий Петрович Коркин үөрэнээччитэ Сахаачча бу быйыл күн сирин көрбүтэ 75 сыла буолар. Ол бу бэлиэ күнүнэн араас кэккэ тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол туһунан бу билигин Афанасий Афанасьевич биһиэхэ сырдатара. Онуттан Бу Дмитрий Петрович Коркин 95 сылыгар аналлаах бэҕэ выставка арыллыбыта. Строительный рынокка выставочный зал диэҥҥэ. Онно Амматтан кэлэммит Николай Захаров Сахаачча тугун материалларын музейыттан аҕаламмыт туруорбуппут. Онно выставканы кэпсээтэххинэ бу улахан тэрээһин эбит выставка диэн. Туох баар хахайрын тустуута тугу бар историята Дмитрий Петрович Коркин үлэтэ барыта онно сырдатыллан турар. Олимпиецтар бу ситиһиилэрэ хада дьарыктаммыттара барыта оннук выставка тэриллэн онно үлэлээтэхпит. Баран көрөн истэн улахан тэрээһин эбит. Онтон Татьяна Афанасьевна Гоголева тэрийэн ыыппыта выставканы. Онно Чурапчыттан Дмитрий Петрович Коркин выпускниктара туһун арыйбыттара. Выпускниктара кэлэннэр кэпсээбиттэрэ. Дмитрий Петрович Коркин хайдаҕын ахтыы курдук уонна кылаас ситиһиилэрэ барыта хайдах үөрэммиттэрин бары кэпсээбиттэрэ. Улахан спортсменнар Александр Николаевич Иванов, Василий Николаевич Гоголев кэлэн кэпсээбиттэрэ. Онтон бары үчүгдүк саныылларын, ахталларын биллэрдэхтэрэ дьэ. Тэби Николай Захаров Сахаачча быйыл 75 сахан туолар. Эмиэ онно бэлэмнэнэн былааннар бааллар. Аммаҕа тэрээһин буолуохтаах эмиэ. Бэйэтэ эмиэ сүрбэ эрэ олорбут улахан спортсмен буолан Аны кини олоҕун туһунан көрөөччүлэрбитигэр сэгэтиэххэ. Бэйэтэ Дмитрий Петрович Коркиҥҥа ахсыс кылааска баран үөрэммит Амматтан. Оннотон үөрэнэн баран бу кылгас бириэмэһигэр уже улахан ситиһиилэри ылан СССР сборныйа киирэн Европа бараары сылдьыбыта. Онно ити Загалав Абдулбеков диэн олимпийский чемпион Дагестантан бастакы олимпийский чемпионун тустуохтаах этэ дьиҥинэн. Онно Роман Михайловичтыын эмиэ тэҥҥэ баран икки 12 сыллаахха баран олимпиаданы ылар кыахтаах этэ эмиэ диэн этэллэр бары. Онно сайын ол дьиэтигэр сынньана сылдьан сбордана барыахтаах кэмигэр суорума буолан оннук хаалан хаалла дии. Оннук оннук диэн бар. Оннотон. Саха сирэ барыта билэр, Саха сирэ барыта биир ахтар кини Сахашины билэллэр. Сунтаарга эмиэ бэйэтэ туох фанат Владимир Петров ким эрэ Бордоҥҥо баар. Кини эмиэ музей эрийбитэ. Сахааччы туһунан ырыы суруйбут. Кини эмиэ хаһан эрэ күрэхтэһиитэ буолбута. 2013 сыллаахха ол онно эмиэ баран кыттыыны ылбыппыт. Онно тугут барыта эмиэ туох материаллар айан барыта бааллар эбит. Ну курдук. Отон бу Сахаачча аатынан Амматааҕы спортивнай оскуола баар дии. Ол бу спортивнай оскуолаҕа үлэтин туһунан эмиэ кэпсиэххэ. Эн онно тустууга тренергин. Старший тренер. Дьэрэ бу спортивнай оскуола үлэтин хамнаһын туһунан оҕолор төһө дьарыктаналларын, ситиһиилэрин. Биһи Николай Захаров Сахаачча оҕо спортивнай оскуолата 85 сыллаахха тэриллибитэ. Николай Михайлович Давыдов эмиэ саҕалаан бастакы директорынан үлэлээбитэ. Онтон саҕалаан Михаил Степанович Скрябин кэлэн үлэлээбитэ Аммаҕа. Онно тустууга улахан тугу арыйбыта. Оттон ситиһиилэри Амма тустуутун оскуолатын ситиһиилэрэ барыта Михаил Степанович нөҥүө барбыттара. Уон уон уонтан тахха уончака международный класстаах спорт маастардара бааллар. Уонна маастардар Олимпий Виталий Корякин эмиэ ити Михаил Степанович таһарбыт этэ Чурапчыга баран. Так улахан тренердэртэн эттэххэ онно ити Илья Анатольевич, Петр Дмитриевич итинник курдук туохтар бааллар. Оттон Үлэбит хамнаспыт уон тренер баар биһиэхэ тустууга. Онтон билигин оҕолорбут ситиһиилэрэ бу кэнники көлүөнэҕэ Владимир Егоров баар, Европа чемпиона эдэрдэртэн. Уонна ити Георгий Окороков эмиэ эдэрдэргэ Европа чемпиона. Георгий Окороков баар, Герман Устинов, Андрей Медловец баар бу оҕолорго эмиэ Россия чемпиона выпускникпыт. Оннук курдук Атын бу дьэ чахчы бастыҥ бөҕөстөрү бэлэмнииргэ дьулуһаҕыт буоллаҕа дии. Уоннуттан бу Сахаачча аатынан музей дьиэ бар дии. Ол туһунан эмиэ кэпсиэххэ. Так, это бу Сахаачча балтыта Анна Семеновна диэн бар. Кини бу Эмиэ Дмитрий Петрович Коркин быыстапкатыгар 2018 сыллаахха сылдьыбыт эбит. Онно сылдьан тиийэн баран туох арыйбыт. Музей дьиэтин тэрийэргэ санааммыт этэ. Онно аҕалаан материаллары барытын мунньан, сүүрэн-көтөн 2019 сыллаах спортивные игры буоларыгар арыллыбыта ол дьиэтэ. Уонна бэйэбит дюшабытыгар эмиэ туох музейдаахпыт. Владимирова Виктория Жилина диэн бастаан саҕалаан үлэлээбитэ 2006 сыллаахха общественный музей спортивной славы диэн арыйбыта. Ол онно эмиэ барытын Амма спордун тугун мунньан сахааччы материалларын эмиэ барытын онно мунньан онто хаалана билин үллии турар. Оннуттан туох буолан бартаннык бартаннык мунньуллан билин сахааччы тугу юбилейыгар эмиэ хайыахтаахпыт. Ону музейын материалларын барытын мунньан первенство Республика Саха Якутия Аммаҕа буолуоҕа эмиэ молодежкина. Эй, бу кини Сыл аайы ыытыллар күрэхтэһиитэ, Сахааччы күрэхтэһиитэ. Хаһан буларый? Декабрь ыйга буолуохтаах. Юбилейный туга. Ол онно Сахааччы ааҕыылара диэн эмиэ туохтаахпыт. Бэбит научно-практическая конференция курдук эмиэ бу ковид хаҕана тохтоон баран хайата. Төптөрө сөргүтүлүннэ. 2013 сыллаахтан хаҕалаан оннук уже бара турар туох эмиэ туһалаах тэрээһиннэр. Кини аата өссө туох тэрээһиннэргэ ахтылларый, доргуччу ааттанарый? Бу Сахааччабыт бу туха юбла. Основном ити күрэхтэһиилэргэ, тохторга барытыгар Сахааччыны ханыылар Дмитрий Петрович Коркин үлэтигэр эмиэ ити Сахааччыны шубаты ханыылар музей Дмитрий Петрович Чурапчыга Дмитрий Петрович Коркин музейыгар эмиэ Сахааччы материаллары туохтара бааллар, ахтыылара. Сөп, дьоттон Афанасий Афанасьевич бүгүн харсырда биһиэхэ кэлэн бу Сахаача туһунан кэпсээбиккэр махтал. Күндү көрөөччүлэр, бу манан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэрэбит түмүктэннэ. Бу саҥа үмүттэн эһиэхэ ситиһиини, табыллыыны аҕаллын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Биһигинниин, биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ, биэҕитин харыстаныҥ.